Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Masachasqa warmimantawan atuqmantawan. Unay pachapi kawsaykunaqa ancha yupa unanchayniyuqsis kaq kasqa. Chhaqay urkumuni ayllupi chikaraq iskaychakuq wayna sipaskuna tiyaq kasqanku. Kay sipasqa pasaq munay sipasllas. Paykunaqa munayta tiyakunku. Hinas kay waynaqa rin tata mamanpaqta. Chaypis chakrata ruwamunku paykunaqa. Sipastaqsis wasipi uywakunawan kuska qhipakuq kakasqa. Chik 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 chik. Shk, uyja chik, uyja chik chik. Chik. Maytataq purinqaku chik chik. Panay, tsoy, panay. Pitaq chayri? Imaynalla. Imataq nishawan panay? Pitaq chayri? Waq. Waq. Ay, sapakut pantallanipuni. Aha. Ari, ari. Munaycha kashan chay millaykunaqa. Imaqtaq qan hamushanki? Waq. Pitataq maskashanki? Qusaykita mask'ashkani. Wasita. Ah, ahinata niway. Ha, kayman hamushkani chayrayku. Payqa wasipiñachari kashkan. Haku ari chikaqa. Qatisisayki. Ah, manan phiñakushanichu. Mana ashwanpis munanichu chayna turiyanawankuta. Qusay hamunki nispachu nirqasunki? Ari, ari, qusayki hamunki nispan niwan ari. Chikaqa riwaq wasitaqa imaqtaq kaytari hamunki? Wasita riwaq ha. Chaykamataqsis ña intipas chinkayarqapuqña kashaq kasqa. Suksa suksallatañas paykunaqa kanchaman wisq'ayapushaq kasqanku paquchankunata. Chaymanta huk p'unchay awichaypiwan wik'uñakunata chakuyku. Tutayarqushawanña unuman rinay wayk'ukunaymi. Ari. Wayk'urqsis. Ima ninki? Wayk'urisisaykichucha noqa. Waq, ay, pantallani punchayta. Ima nirqasunkitaq? Qusayri, hamunki nirqasunkichu? Ari, hamunki nirqan, ari. Ay, manataq rikurimunchuqa. Noqa rirqusaq unuman. Waq, ay, unuman rirqusaq. Ama llakikuychu, salweana. Noqa usqhaytan unuta aysayarqamusayki, ya. Mana, mana, noqa wayk'ukusaq, mana chaykunata nishawaychu. Phaway ari chikaqa. Waq, ay, noqa phawarqusaq, noqa phawarqusaq. Nishuta waq, waq ninki imanantaqri. Pantallanipuni chayta. Ari, pantallanipuni. Chaykamataqsis tutañas karqapuq kakasqa. Hinas kay sipasmanqa puñuy atipuq kakasqa. Kay waynataqsis chayllapis payqa parlashaq kakasqa asi asi uyayuqsis. Chuy. Ay. Ima horas ripunkiri? Waq, ay. Mana rikurimunchu qusay. Ari, imananchari. Sutichu kunankama ukhurimun awir. Ripullayña ashwanpis paqarin tutaña hamunki. Chayamunqapunichari. Ay, imaraykuta uhinata uyaykita kutichinki. Ay, noqaqa may karupi tiyani, waq. Ay. Imayna ripullayña chikaqa tutayasunki. Kunanri imaynatataq ripusaqri? Chay chaypi añaspas hisp'aykuspa wichay urayta. Ay, qatirikuwanman hinari. Manachari kusachu kanman. Hina sinqaytapis urmaspa thuñiykukuyman. Ripuy usqhayta puñunayman ripunay puñukuq paqarin tutaña hatarinay. Manan rimaytapis atishkankichu. Haku ari puñunayman. Mana pasas chiriñan pasachirimushan pasasaqtan chirishan. Aminachu. kay ari sumaq sipascha puñunaman haku ari. Ima nishanki? Turiyakushankichu imanashankitaq? Chuy panay, tutañataq. Imaynataq qanwan nuqa puñunaman rishayman? Ay, qurpachallariwanki ari. Manan, manan, may qhari ima hamurqunman. Kay tuta qurpachariway. Manan, manan. Ima niwanman chari? Manapuni, manan qurpachaykimanchu. Hina anchanchupas hap'isunki. Ay, yama hinachu kay, ya, ya mamita. Ama, ama kaypi turiyawaychu, phaway, phaway. Luqsi. Ama hinachu kay ari, chuy, chuy. Unay pachamanta atiparqapuqpuni kaqkasqa kay sipasqa chay waynamanqa. Kay sipasqa puñuna wasin ukhumansis payqa phawalla phawaykuyta yanaq kasqa. Chayllapiñas kay waynaqa payta hap'ispa qasqan punkumanta chinkaykuq kasqanku iskayninku wasi ukhuchiqaniqman. Mana hatariman. Hatari kaymanta luqsi imata munanki? Mana luqsimas nuqaqa. Waq. Ama kaypi turiyawaychu. Waq. Michayta hap'ichi tutaña. Uyariway ari, uyariway. Michata hap'ichisun nishaykitaq tutaña. Unay pachamantas kay millay atuqqa chuchuykuq kakasqa kay sipasman. Hinaspataqsi kay sipasqa puñunanmanta luqsimuspa hayt'aspakama surqurqamuq kakasqa. Chay k'uchup qanqa puñunki mana ripuyta munaspaqa. Munayllata ari. Ama hina kaychu. Kay runa Ama hinataqa ya. Hatari. Pasaq munay punin kanki. Asikuspa tumpallas payqa tuyrashkan tuyrashkan kay sipasaq mari waqay ñawintin imanakuyta mana atispas. Pasaq millay runama kayqa. Imanaykusaqta kunanri mayta cuchillo. Sumaqtapuni uqllaykuspa. Cuchillowan punapaq qarqusaq. Kay millay runataqa. Ay! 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 Hatari Ah! Taka taka taka. Kunanqa hap'iykichu manachu? Kunanqa sillaway. Kunanqa ruwaya, ruwawayari. Qanqa ruwawayari. Atiya. Atiya kunanqa. Hinaspataqsis kay warmiqa qunqayllamantas q'urutanta muruqarqapuq kasqa. Chaykamataq ña pachapas paqarqamuskarqanña. Hinallataq kay warmiqa llakikuyninpas tukurqakapusqa. Intipas munayta k'anchararamuspa aqllataq p'isqukunapas wasi kinraykunamanta takiramuspa chay paqarinqa kasharqan. Hinaspataq ichaqa kay warmiqa pasaq manchasqalla kargatisqanpi hinalla payqa chay paqarinqa allqunpaq mikhuyta wayk'uykuspa kashaqa kasqa. Ay, sayk'urqamuni chay asnuta hark'arimuway. Ay, phiñasqa? Imanaqtintaq phiñasqa uyayuq kashayki? Phiñasqa uyayuq kashanki nishawanki chaypi. Imapaqtaq chay maqt'ata kashamunkitaq? Maqt'ata? Maqt'ata nishanki. Ima maqt'ata? Pasaq chay maqt'a mana ripuytapis munanchu pasaq muyapayawan kaypi. Imapaq kashamunki? Hayk'aq nuqa kachamurqani maqt'ata? Qanta qhariykita mashkhani nispata ninqa. Ima runataq nuqatari mashkhawanman? Chayqa suwacha karqan riki. Maytaq kunanri? May cuchillowan takaspa kama qatirparini ari. Ah, chayqa suwapuni karqan riki. Allipuni qatirpariyki. Allipuni, allipuni qatirparinki nishawanki. Nuqaqa mana hayk'aqpis ima runatapis kachamunichu. Chikari pitaq chay chika hamun. Payta suyani nispataq ninqa. Chikari qanqa sapaykaqtin qanqa kachamunki chaykunata, eh? Imananawantataq munarqanki? Mana nuqaki ima runatapis kachamunichu. Imapunitaq kayri? Suwacha karqan chikaqa kutirqamullanqa. Maqarqusaqpuni. Iskay killakunañas qhiparqapuq kasqa. Atuqpis warmiq quchuqasqanmantaqa alliyapuqña kaq kasqa. Ichaqa manas qunqasqachu chay ruwachikusqantaqa, chayraykus wakin tutakunapi kutillaqpuni kaq kasqa ujankuna suwarqukuq. Chaymanta pachas atuqqa pasaqchiq nisqalla kaq kasqa tukuypaqpas. Chaypis kay atuqqa yachan mana qhariyuq warmiman tuyrayta. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan. Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.